Shalom Horos Madita Salutna Kedamang Denang Angki na uparibot di bagasan gorni Tuhatta Tuhan Yesus Kristus. Salam sehat dita salutna kamanginang agak terlambat tamiro wah makamanginang maklum hamuna dia ke kesibukan nami bahwa beno mahamuna belutuk terlambat kami mengupload ede minggu tahun songoni majolo di partikian nak kamanginang songona somal pasar hatta buhita musai pa Jepang di bagasan hahi paso dohot rasni roha nasihat tuhatta ima dinasi totong tapatupa pangaradiotna mangarata-ratai manang namang guruhon edeta di tiap minggu di partikian nak kamanginang paparade marohatta asarap kita mangguruhot jolo ede di parminggota di tanggal 2 Juni 2024 kamanginang masuk mahita tu minggu parjolo dung Trinitatis di batado napuna hagogoon kekuatan berasal dari Allah imatopik ni minggota di partikiannya kamanginang tagan selanjut kami mangguruhon petado kami masih anak kota kesya tambunan yang luar biasa kamanginang sangat matu hatta taruli hita di akalasnya roha nang pasu-pasu nenai si jalo otah dohok naung tajalo siatu hatta selain kamanginang tetap mau nang lupa kamu menekan tombol subscribe di like tinggal kamu komen muna di share segudang-gudang nak kamanginang asa sudah hita taruli di parguruata ima di buku edeta bain pasangap goarni tuhatta rak mahita na parjolo kamanginang manggurun do tami erbor simamora do anak kota kesya tambunan luar biasa kamanginang sian nomor 110 ayat sada sahabmai itu ayat dulu tabuka bema buku deta kamanginang kunang tabuka HP asa bohita parrohahon tunotna berpatokan tu notita kamanginang ikoma buku deta buka tagur goma nama yota kamanginang napaduahon sian nomor 110 ono holan ayat 4 kurang lebih kamanginang di tempota hurang pas anak kota ale de bataki si tolu sadai bongo Saya malam tanda
nomor 110 ayat 1 sahat 2. Los rohaku situtu beda Jesus nalulu majawahi hajawan ai ibana paluahun jong mamani Los rohaku situtu beda Jesus na ujung pada mahon hangoluan diau nadi hamakuan tung salut Mayu tak kamanginang taulangi muse taulak komuse sa buku deta nomor 110 ayat sada di tabbatulu nakib holan ayat 4 sonari sada tabbatulu di topahodo sodang rohakon tumbasa basai sudena saya kemanginang tuto diri Tuhan hulihun diriku sai toma dirajat saduk pamataku nopon sen nomor 114 ayat sada dohot 2 mata bayan kamanginang urang lebih ya kamanginang di musik teh ya di tempat teh kurang stabil ya kamanginang alai orwabe no mahita saya itu bisa nama anak kota usah diri soalnya agak-agak bingung do mangihut anak kamanginang ali Jehovah I masih buat dosa nabe doa itu jalan asih roham diami ber soi sesa
dosai sude mari te Jesus anakmi nama te dihasilami di Golgata di dulu Golgata. Oh Jesus haholongani say tatapani yun ho bangodingan nami o dingihani yun sayunang makuhami be ay natin nobus misude tanguhon masimolisi ay na jorbut parolani pangolu be mahamiyon sude. Oh di barbadiai say tatapanian lopokon haulungon mi turoano iyon pasadaroha nami be patiur todi nami be lamang iutudas dasmi maka si oli sodani parholangi padegan basai. Napar pudi kawanginang tabuka masih nomor 250 tolu ayat sada 1 2 mata paen napar pudi Ale debatake lajonok rohake jonok tuh imana satoto sangkap nirohakon jonok tuh
Ayat dulu kamanginang. Ale debataki lam jono krohaki dadi gugu asa tungso nangang awang basam tua dadi gugu asongan peluti dosa dirohake asa tunglam gugu dadi Tuhan dadi Tuhan. Mulai teman di tuata, mulai temanang dita, selalu lah kemanginan, sama lima colujung nih perguruan tahan di partikenon. Molo tunga kemanginan kumurang, kami di paredon nami, terlalu bima di anak kota, di nama buah musik nana orang stabil tempona ya kemanginan, adong na kadang hatop, adong na lembat, adong na sedang, jadi kami sadar ke kemanginan tungdo. Kurang boy di namang hutan alay bersangap matuhat na malotong pe songoni kamanginan song nabi yung roh ami tong mangi hutan malotong pe songoni kamanginan di partikenon persuluhan mangi doma hatu hamuna tanya ko kamu maham ya kamanginan dok yanak kota terlalu mobi asalang ditabay tu hatta bisuk nang habis tara tu ibana dinalaho mabu anak kamusik na toh ka ari-ari nanang ro ditabay tu hatta di bana ahi pason teh kamanginang diperbisi itu kata nang hami nang hita salhuna potong ma di bagasan paharamotion itu kata imatang yang nami kamanginang satung bohi kamu saya pasupang di ada nang ro di minggu nang ro di acara nasarupa ima di pergurata sigano minggu songoni majolo sahat ni pergurata salam siap ma di hita mulai di nawa kama subscribe dinang mga like mag comment ma share nomad dukung channel tao bersangka matuhata di mulutta jala taruli hita di akka pasu-pasu nang lasni roha nasihat tuhata. Sampai jumpa di minggu depan di acara nasarupa. Tuhan Yesus memberkati kita. Shalom.